Yapharo, yapharo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Phainai Bubagra. Bubagra, Bubagra. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Lama lama Bubagra. Bubagra, Bubagra. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Kubui phainai Bubagra. Bubagra, Bubagra. Jotoni khao Bubagra. Bubagra, Bubagra. Jotoni khugo Bubagra. Bubagra ki! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra chwng khabai khubai hambai yapharo! Bubagra chwng khabai khubai hambai yapharo! Bubagra chwng khabai khubai hambai yapharo! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! TWF ayuk lokthung! Bubagra ki! Bubagra ki! Hambai. Chirik chirigwi lamao chirigwi chini bagwi bongo mai khe chirikok tongo, tei tamni extra kok sana tongba. Chwng just thansa tongdi, kha baksa tongdi, kok baksa tongdi, chini o agreement ni je demand no chini bubagra dakti dakti chini bagwi implement khainai. Abo bai joto thansa tongnani nangnai. Ang bai kwbangma borok sao. Bongni abo phalwi rijak kha, bongni abo bandijak kha. Nwng bwkla sing sing nukho, bisingni a kaham kaham manwi nono chwng phuru phuriya bo tangwi khe bui segwi chawani hinwi abo khathini tongwi kho. Tangwi khe bui samani le, tongnai kebo nono kaham nainani thangya jephuru nini kaham wngphuru. Aboni bagwi chini borok sai tongo, norok ano poito tongdi, norok ano bisas tongdi. Norokni bagwi ang choba khlai norokno permanent solution kwrwngwi thangnai. Sai tong le bubagra tini. Tini rangchak mai khlaio mai bere chanai. Rangchakni singhason achuknai. Chini o raja tini, chini projarokni bagwi, chini dophani bagwi, chini bongsoni bagwi tini bohogo mai kwrwi tini lama o choba khlai tongo hinkhe, nwng ang tangwi AC tola habwi tongnai ba? Nwng ang tang gari o kai buri tongnai ba? Chini bubagra song hani bai choba khlai tongnai, chwng joto thansa khlai, chwng party ni torse, jati ni torse, chwng joto pagwi bokong logi rwnai, abono thansa ni phan bai chwng bwskango chini dophano mwthangnani nangnai. Abo sina nangnai. Abo bai kwbangma kok kaham kaham sanai phainai. Satung, bo ang borok sai satung. Phiya ba chwng yang khna kai, yang khe rwnai abo hai. Chwng khoroksa borok kokno khnai, abo ang chini bubagra nai. Chini bubagra. Chini bubagra bui kok bai upaiya, rang bai upaiya, than bai upaiya, chini joto thansa ni khana bai bui joto khoroksa twijak khna de. Abo bai chwng obo thansa ni tongo. Bui kwbangma sao, Tipra Motha rok phalwi rijak, phalwi rijak, phalwi rijak hinwi bengaio. Chwng borokno ta joli di, borokno hamjakma bai kwbangwi chwng khanawi sadi. Chini bubagra bar bar sao, je sa party phano wngthung, je party chwngno written o riwi chwngno kok rinai, chwng borokno logi rinai sajak. Aboni bagwi chini bubagra tini written mankha, chwng je chini bubagrano chubanai chwng borokno logi rinai. Hai ble, phiya ba chwng thansa ma tongnai. Thansa ni phano rang ni phan phano pai abo kaisa muitu nangna nangnai. Nwng jeswk koti poti malik wngwi tongdi, nini thani thansa tongkhe a koti poti malik haino hai nini yakung kwlaima tongphainai. Abo thansa ni phan. Aboni bagwi chwng kebo hamya saya. Joto Tiprasa leader wngthung, leader leader no chwng joto respect rio. Chwng joto sonman rio. Oro agini ex MLA borok mano Prashanto wngthung, borok mano Porimol Debbarma wngthung. O chobani je demand kwplai phai chini borok mano Porimol bo, chini borok mano Prashanto bo, borok bo abono bubuk khlaiyo. O choba Tipra Motha bagwi simi o choba. O choba joto Tiprasani bagwi choba. O choba joto thinangni bagwi choba. O choba BJP khainai phangthung, CPM khainai phangthung, Congress khainai phangthung, IPFT khainai phangthung, joto no chini Tiprasa ble. Norok khibile ang bagwi hamwi manai ba? Norok khibile bahai khe para kaisa tongwi manai ba? Jesebo hamya wngthung ani takhuk ma se kok ya. Nwng kok muitan di, chorle jesebo bahan habwi tongdi, o chor bahan khaya. Phiya ba ani takhuk ani takhuk tongnai, bo jesa pariban khai tongnai. Abo nwng muitu ma nangnai. Bo jesa pariban khai tong, ani takhuk no tongo jodi bo BJP ban khai tongthung, o lama accident khuang khuang tongnai, bono ang khosawi hospital khlai tongma ba. Khoroksa ani takhuk tongmani jora CPM ban khai tong, bo je bujak tongkhe, ani takhuk ni bo mana khai tongma ba. Ani takhuk le ani thwi. Ya, abono chwng bujina nangnai. Party thanai phainai, montri thanai phainai. Phiya ba o hale permanent tongnani nangnai. O demand le permanent tongnani nangnai. Aboni bagwi chini bubagra chini bagwi choba khlai tongo. Abo chini bubagra chini choba khlai tongo. Aboni jora jora chwng ma salaio. Agini jora bo chini opposition phainai leader phainai hwnkhe 65 years wngna nango. Chakri khai retire wngwi se ticket romani buto bangso chalaio. Phiya ba tabuk chini bubagra aswk uansukma kubui, aswk thinangno uansukma rw. O sikla sano tini kwrwngwi tlangnai borok bobishoto samung nangnai hinwi chwngno sawi bo sawi bo bo tini chwngno bwsa hai twi twi chwng borok bo tini chwngno kwrwngwi tong samung nangnani o dophani bagwi. Obono chwng joto sikla chalairok bo, chwng joto YTF rok bo chini je jorano chwng magana khibiwi abo chwng bubagra rok tongwi bwskang choba chwng agulai tongo. O chobani bwthai chwng joto salo chwng Tiprasa rok mannai. Chini bubagra bo, chini jora jora chini bubagra bisingo baksa baksa nukhungo thapa hor chini din bo tongo. Baksa baksa nukhungo bwsa bai bo chekra bwsa kabujak muthungwi muktwi laiya. Omo hai bwsa khi kabujak bo tongo. Baksa baksa borok bwsa bansi khawi logi himjak bo tongo. Abo tamni symbol ba? Abo tamni choba ba? O dophano mukti rina muchungmani bagwi chini bubagra chobano kubuino nugwi chini bubagrano hamjagwi chwng choba ongkhorlaimani mari se. Aboni bagwi chwng o dino nwng kotor ang chikon, nwng CPM, nwng Congress, nwng BJP, nwng IPFT, nwng Tiprasa, Tiprasa wngwi walainani kono dorkar nangya. Chwng naslaiman selengno chwng nogo ta tubuja de buini selengno. Chwng Tiprasa thansa tongna nangnai. O thansa ni bwthai chwng salsa o hayungo kusung kusung Tiprasa hinwi sinijak thangnani nangnai. Dukhu nango jora jora bo. Kwbangma buini general amchai rogo, buini neta ta bagwi chwngbo, "Sir, norok le tamni laptop riya?" Buini o neta rima hai. Muchungo ang buini ani muchungo ani student rok ani amchaini borokno. Kebo o phan ang borokni mannai. Rok roi ang kai. Kintu boni general area ri tong ani area ri sri ang kai. Nini vote bo aswk dam, ani vote bo aswk dam. Phiya bo different khelaio, nwng deprive tongo, nwng ang deprive tongo, nwng aramo tongo, nwng khelaio. Aro khelai bele, aboni bagwi chwng je o demand khai tongmani, chwng kono jatini khilaf ya, kono dhormoni khilaf ya, kono rajnetani khilaf ya, chwng chini odhikar ni bagwi chwng demand khlaio, chini manthai, chini right ni bagwi chwng demand khlaio, abo chwng clear khe bujoknani nangnai. Kwbangma borok tabuk confuse khaiwi party no torjagwi.